اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbembari mislimo me bele kafurun kontonna mbe jahangol kontonna mbenne amil be kontonna msafaliyen assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum jommu wolmo bola siti tuban famadiya hajigi sohoyma nata jon kamma wolmo sellu anin janke madi se dinni min kikene kiana roke nyanna wala kamma nata janke madi bari mbaro arhano jambulte salige benna abennin alqur'ano ente billahi wallahi tallahi allazi nim mastabambo ente jankadingalti arhano ihanna kotinya nimman so dali kan mu arhano ente ahanna kotinya masabambo nin jankadingalente nin jankadingalente masabambo ti arhano ihanna kotinya nin jankadingalente nin turangolen nin turangante bi turanga nin jankadingalente feo janka ninga masabambo to nyigile hafu ko jankadingala mu akhwano ihanna kotinya ninga to nyigile pa nin jankadina tembe sediarama akhwano ihanta nyinya dunia ne alki dunia halkama mbatan kale duna kono mohomin ta asirerin o mawrano muta nim masabambo te jankadingal tifo ninga to nyigile almo akhwano nganna kotinya salijele janna wal mu salam dinni min kuma tawnya janke malle dinni nta hajo ntitala nta hajo be janke madilela mbatan kali muhammad rasulullah la ilaha illa huwa nta fanga no boro fonyo ame kuito sako egoso eta tansa lanjang bimu cellule turulati janke malle turun tabiti o bala jankat masa bambo le jankadinya ngole duna kono mo holo o rekoni hafo jankadingal mu masa bamboti fatolomu wala muka anata hato fula kunda fula wala anim masabambo kono botaji turanga fanta masabambo ti jankadingala mu fatolomu wala mu wassalamu jangola asokudo me asakuma men nabi almandal memmela bile jangaya mbaguru jala natala sonta bi adum fanan batan kali muhammad rasulullah ila tura ko fanan bedan nasule nama nin karamba be fahala karamba be afaha ila ko be dan nasule nama butugun nin kan wulita jam butugun man sakunda be nya bala mamadu ladin nili ibena rokela obe ni ko mo hoyen kalfat ko nga fatan mbata fatan janke madi mbata fatan e wati le misurolo e wata mo fula fahanto e wata ne kebal bula kasola mumbe mutarin butugun ime kata ihi ne firinna khadiabo min nasekijan karambango dammal so nyogon so karambango dammal so nyogon so wala sa hadia abojang wala sa hadia abojang khabin nalman turango karambanga jetara turango fenne hadia boto alta sela karambango le godu koko nyadi molbe godo bala ibadi li famma alta sela alta se ol jawiya nyadi bala hasidia wo wata al khalagi ntala al jeja minna ngal tujele al tuje min la ta turangol fananka gatin ta lalika gatin ninta min be kuma kan gatin ta hajo be mamadu law gatin ta lalika bari nken sen faliyan nin karambar tante tubajanti akhwano ihanna ko teben wata fam nin dunga na karo ka fo ko karamba tante tubajanti akhwano ihanna ko tinya mamadu janke madi ni muketi akhwano muta ihanna nari duna kono mo waleje ihi sen hafo ko nin karamba tam tubajanti akhwano ahilo kotinya nin karamba ni dunga na karle karwano ahilo kotinya nanari ihabo facebook la ntabelari nala hafo mbembala hajammatege no mutuba karamba ta tam janti akhwano jambulu salje benna mbatan kali muhammad rasulullah la iko kibe misrolo le wata misrolo mbe mutar mbutugun imi ne firinna ali saketu salo ise karamba to foje ite me kuma iman karamba to foje mumbe mutarin janke madi mumbe mutarin bar kontine mbatan kalim fa sawantela kontine atonu isana kanga lo tubaja natala sonta o wato jesila wato en kono isana kanga lo tubaja
bari mbatan kalim fa sawante la mbatan kal la ilaha illa huwa janke madi ni amina ma ni akumina ma tuba jang ni mi la eloto akhwano nga kensi akhwano nyinga na kotinya nsi assassine tuba jang nata la sonta wala mu assalam janke madi tawata ba alhamdulillah rabbil alamin njana la sellu la wala dalaka sellu la wala da njana lolo kan talmu bola sijabi tuba mfamadiya astaghfirullah allazi dinni min fana kuma tawnya konte hantale sa nin jang gadi ngamunu jang gadi mbanya koto jang o mu jonti masabambo fatu fara adingel bije masabambo mu jang kadi ngeta nim fatu ibe mimma konte ba fa marasi bembalati nta fandina moti nta bantoti arrangement nyini betege yena mfandina tohofo nta banta marasi bembati mfandina marasi bembati bari ita dinninge tusantoje ake agata nyawonya ikana jigi kwato jang ala umar dumbi agosi o ko ila rinje folo ala al continue alhamdulillah rabbil alamin mbembar muslimo mbebel kafrin kontona sellu alhamdulillah rabbil alamin sellu ni adun kurungo mugi aynalle sellu ina botantiyen ina se fengina fakaya ina fengina sha sufileti sellu afola minti ina nyohon fuyante tuba banko kan ina anyohon fuyante tuba banko kan sellu nsepu akedu ina kesokono sellu killing sellu faransi na lamini nsabe kati ina wo kono sellu fulantoto sellu ina nyarte nsali nyin kesola nyin nsalala sellu ina na nsa keso kuntu sellu ibula takaramba malla imebula dango soku mebi mandal mimela sellu ibemba fenfen annabe momiti ba sebu miti ba nsi bele wuli gaburo kono hibe nya jaho kuntu sellu imama fem ibemba ul na nsan sundi keso kono sellu na annabe mo miti nsan sundi ina keso kono sellu ibemba na ni ko ki halagita nta hakilo be halago male duna kono mo wala sen long wo sen ni lon sellu jahabiya mume habo sinfol ko laje ani min fen ni na den tabari nyala sellu nsi bele furele bo gaburo kono hibe kilo kontu ni musole mitin si keso kontu hansen du jola sellu albe jahabiya je pusher se fela laje société le pusher wala bal fa laje jang kadin wa kono mohol sellu nsi na keso kontu sellu kilimoti sellu ina soho fen ni nsenya jaholo dunga beto sellu nsi ina pukai sellu nsenya jaholo du ina keso kono sellu nsenya jaholo du ina buke dula abuda kono sellu nsenya jaholo dunje sellu nsenya jaholo du ina nuo kono ha pukai sellu nsenya jaholo du ina tulo kono ha pukai sellu ina soho nsabe pukai sellu nsi ina la kan nsi ina fe sellu ina keso ina buto ina dunko sellu nje kuma kanne janga fonga janga atinya sellu nse kakandi be karafa fen ni safa ibemba keta wolitiba aketa annabi mutiba nsi be kayo kuntu sellu ni bemba mo annabi mo ta kilo sellu ni bemba mo sey boltin sa kilo kuntu sellu ile famille fen ni na den tabari nyala sellu nsa duna kati be jo kono sellu alle gaburga lotoje fure fen na bije habo karambar ba kanjal ba kola ani min belarin karamba ngol ka min inim ibari nga muminity nsi be wurin khansin nga soti jor kono laje ne nalben dafula ala ndafu nalbedun na bokke pop nalbedun na poton kono ala dum poton kono mfama tumo ben tuba nga damalete mumbe sellu da sila karambani janke madulo koto mumbe sellu da sila jank ka kandi be farin tep mumba da sila tema dolbe deri nyami na mi de onya sellu ina keso ina dunko sellu
sellu nse dolo kabo min ina wo kon la sellu nsi ba sunna ho ba sunna sellu nsi bemba sunna sellu nsagaro tupi bemba na keso kono sellu nsambul kuto dugu ina wo kono ina nsafe sellu ina nyarte nsa kole sellu nsi ina buda la bati nsi ina keso la bata se ke ko ke jamina nse gele batu sellu nse ta suderlia ha be ina keso kono sellu ha la bati sellu nsara ara korra digi ina keso kono sellu jahabiya nse khabo sirfol ko laje fembe sellu ka na baringal mu nse sinkati ina keso kon la sellu ni bemba mo annabi mo tin si bemba kilote ni bemba musie bol tin si bemba kilote njana lale khalago wato watashi tatinya o khalago watashi frauna khalagi tasamminna so taw sangale sellu ni ko ki khalagi nta hakilo be khalago male imemo na imemo sifa na ni man khalagi ini ngabo fa kaya fani be video kela karamba to fa na ngame equipe fields janke madiba fongo ba bita sellu lomo sini muturango talati na tala sodda hasra anna la kilala sini muturangol talati sellu ibemba na hadi aka na biomoti nsi ibemba sunna fure femfe na ba le gaburo kono laje ibari ngale matugoti nsala wuli ha kilo kunto ha sunna aketa woliti aketa tsaibuti aketa na biomoti nsa sunna sellu ini femfe ndenta bari nyala sellu nsa be sunna sellu nsa asidi elma ina keso kono ina dunko ina falanga kono la sellu nsa franci karfa ina wo kono sellu ke kayo mindunta ina keso kono kayo miliarta mindunta ina keso kono ina poti watalaka sellu ina poti belekarina akesa ningo wule manno abebele karine sellu ina fanga jamutel fanga setula bolala sai ajamte kella wata bunya haka watalaka ina dunko watalaka kiko kamine dunko ina keso aseke ko ke jamina watalaka kiko kamine dunko ina keso ina dunko ifa kayo sellu ile famille fenfenga be fa kayo sellu ile famille aketa ile famille fenfen nindi annebo momiti sebubiti ibe fa kayo be na keso inalbe na keso sellu na idia ala dum boke potongoto nsi na wopere nse gasi le du ina keso kono sellu nsi ba more sellu ba ansala wuli gaburo kono khansin sota na keso kono khansin soti ba kilo kono sellu ina keso le farali ina poti sellu nse nyaja holo du ina keso jambe adingira be wo wundi nabi ina la nse nyaja holo du ngabe to habe pukai sellu ina keso ina dunko ifa kayo ibemba be fa kayo sellu khate ibemba naketa sebo ta fa kayo ibemba naketa nabi mo ta fa kayo ina keso jankadinge fulukon ba taradinge mumbi da sila tuba koto jankading fa kaya dinge nsa faransi yelema ile famille be keso kon la wala ina keso ina dunko ina wo ina falanga iba kilo iba na keso iba bemba na keso iba be obemba na falanga nsen singalo di iwol kono tari jankadinge kesele faralingali wala mo wassalam bi talamenti